Lere husu ba membru F-FDTL labele depende ba militár ne'ebé idade reforma ona. Iha sesta semana ne'e FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste hala'o semináriu ho tema Lideransa Militár Kredivel no Kompetente. Semináriu ne'e realiza iha Kuartél Jenerál F-FDTL, Fatuhada, Dili, ne'ebé abertura husi Xefe Estadu Maiór Jenerál Tenente Jenerál Lere Anan Timur. Lere hateten, harii FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste la'ós fasil, maibé tanba ho esforsu líder nasionál no veteranu sira, to'o ohin loron instituisaun defeza ne'e eziste. Tanba ne'e Lere husu ba Forsa Armada jerasaun foun sira atu kontinua hatutan obra ne'ebé harii metin ona, hodi sai metin liután. Ha'u dehan avansa sai, oioin sai, ba vida sivíl. Mas tanba ha'u harii Forsas Armadas hamutuk ho ha'u-nia maluk sira. Irmaun Taur Matan Ruak, imi maun boot Xanana, la'ós fasil atu harii Forsas Armadas. Maibé ho ita-nia esforsu rasik, ho komandante veteranu sira hotu nia esforsu rasik, ita konsege harii ita-nia instituisaun militár ida-ne'e. Agora kabe ba imi ofisiais jovens atu fó kontinuidade ba obra ne'ebé ke ami husik ba imi. Entaun maka ne'e, dala ida tan husu ba imi ofisiais, futurus komandantes, vida instituisaun militár, imi-nia liman. Responsabilidade, dixiplina, ierarkia, ida-ne'e mak tenke. Iha semináriu ne'e marka prezensa husi jerasaun patriota José Lobato, Tenente Koronél Mário Batista Bersama, inklui mós Lere Anan Timur, sai oradór hodi esplika kona-ba istória funu nian durante iha ai-laran hasoru inimigu sira to'o harii FALINTIL ba F-FDTL. Napoleão Xavier, Justiniano Nano, GMN.